Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni, acu tennam yiwet ad nexdmet ensemble rrecta deg uxxam? Nekkini jamais ttaɣeɣ-tt-id, d lxedma i tt-xedmeɣ deg uxxam. Dagini acu i ɣ-ilaqen? Dagini nekkini sxedmeɣ awren n la fine. D la fine i sxedmeɣ, d awren n baɣliya. Acu i sxedmeɣ? Rniɣ-as ciṭ n lemleḥ, lmelḥ, lemleḥ. Après, ad tt-slexseḍ, bien sûr, s waman. Nekk dagini slexseɣ-tt ṣṣbeḥ, l'après-midi travailleɣ-tt yerkulli. Dagi ḥadret la pâte-nwen, ur ilaq ara ad tilqiq. Ilaq ad tili teqqur cwiya, ama xaṭer après mi ara teqqim akken daxel tpuciṭ-nni. Tapuciṭ, win i d-iqqaren acu d tapuciṭ, d la pochette, umi neqqar tapuciṭ. Akkagi nterǧem-d nekkni lehdur s teqbaylit, s trumit ar teqbaylit, wi yecqa. Dagini xedmeɣ-tt d tibuniyin, xedmeɣ-tt tlata tbuniyin, parce que ur xdimeɣ, ur ḥawleɣ ara. Imir-nni, walit amek i tt-xedmeɣ abrid amezwaru, iṭaliɣ-tt akkagini s urulu kan. Twalam-iyi-d amek i tt-xedmeɣ? Dagini nekk tamacint-agi-inu tesɛa cinq, trois akked un. Ṣafi, ad sɛeddaɣ-tt-id di cinq qbel, akka. Uɣaleɣ sɛeddaɣ-tt-id di trois, après sɛeddaɣ-tt-id di un. Ṣafi, deg win yellin, après deg win ur nelli ara mliḥ, ɛawdeɣ-as-id la dernière fois, deg uneggaru yakk, deg warqaq akk aneggaru, numéro 1. Akka, dagi nemsefham. Dagini mi ara tt-id-sɛeddiɣ akkenni deg uneggaru-nni, dagini la pâte-nni-inu yakk ad tt-id-sɛeddiɣ, akk uggi-nni-inu yakk, ad s-xedmeɣ la farine, ccɣel ad tt-ǧǧeɣ ad teḍleq. Ccɣel s yar kfuɣ akk tamezwarut-nni alamma d taneggarut, ad tt-xedmeɣ akk sufella n ṭṭabla. Walit-iyi-d amek i s-xedmeɣ. Hata, xedmeɣ-as la farine, ǧǧiɣ-tt akk akkagini, ḍelqeɣ-tt yakk akkagini, ccɣel amer ad d-tiniḍ truḥ ad teqqar ciṭiṭuḥ, mais sur place, ccɣel le temps acu ara tt-id-nekfu yakk ad d-nuɣal ar umezwaru-nni, ad t-id-naf ccɣel yekkaw, on peut dire yekkaw. Dagini imir acu ara xedmeɣ, ad d-uɣaleɣ ar win akkenni i d-isufuɣen rrecta, mais toujours afettus-nwen di zzit. Zzit, kif kif, xedmet un mélange, dagini nekkini xedmeɣ un mélange gar zzit uzemmur, zzit n sangu. Acu xedmeɣ, mi ara yi-d-ɣelli akken yiwen ufettus, ccɣel ad ixeddem, ad yettravayi, wayeḍ ad t-id-yettmagar akkagini afettus-nni nniḍen ad yesɛu zzit. Dagini un bon conseil, chaque fois mi ara d-txedmem ciṭṭuḥ, walit-iyi-d dagini, kul mi ara d-xedmeɣ ciṭṭuḥ akkagini, ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Le temps deg wagi ad d-ifuṛ. Nekk yuɣ lḥal heggaɣ-d akkagi ciṭṭuḥ di ɣer tḍebsit teɣli-yi-d, kif kif, ad s-nxeddem zzit akkenni, akkenni, alamma tfuṛ-aɣ-id yerkulli, dagini imir, walit-tt, ad s-nxedmet akk akkagi diɣ ciṭ n zzit. Mi ɣ-d-tfuṛ akk akkagi, dagini, ma tebɣam imir ad tt s congélateur, ma tebɣam ad tt-tessewwem, tebɛet-iyi-d la vidéo i d-itteddun, ad wen-d-zakneɣ amek i tt-id-ssewweɣ.